Hei! No, Triinu-Liis, mis toimub? Kell on 20.16.31 juuli ja sõidame Läti poole. Mis teeme seal? Kas läheme ostame lehmakommiri? Ka mitte üldse paha plaan, aga talsisse lähme võistlema homme. Kell 11 on kaalumine ja kell 12 algab võistlus. Okei, meil on siin mingi tagasihoidlik 4 tundi sõitu. Sõber koer on ka kaasas, paistab ka seda. On ikka, on küll. Ei, on jah, ongi. Ikka sai kaasa. Oli mingi hetk nagu tunne, et palju asju jääb maha, aga vist saad ikka kõik asjad kaasa, jah? Mis tunne on? Ma ei tea, siuke ärev. Miks ärevust? Esiteks on nagu see, et me pole vist enne niimoodi võistlema läinud, et me jõuame nii hilja ja hommikul peame juba võistlema. Jah, aga see oleks nagu mõeldamatu, et hommikul sõitu minna 4 tundi või 4,5 tundi autos olla ja siis hakata tõstma. No jah, ma eelmine aasta läksin sinna samma kohta, siis ma hakkasin 4-st liikuma ja siis tegin oma võistlus ära ja siis õhtu tagasi, aga jah, eks ta on siuke omamoodi. Aga see on seiklus ja see siuke vahevõistlus on päris MM-ile niimoodi ei lendaks kohale, aga saame hakkama. Jah, räägid natukene aladest ka, et mis meid ees ootab? Aladeks siis on 2 tolli rolling handle, siis on 2 tolli Saxon ja siis on crab ball, millest ma ei tea mitte midagi. See peaks selline metallist pall olema 7 sentimeetrise diameetriga. Et me trennis oleme midagi sarnast käes hoidnud, katsetanud, aga kuidas reeglitepärane tõste seal käib, ei tea veel täpselt, et selgub koha peal. Aga ega seal oligi, et üritasime nagu netist otsida ka seda infot, et kuidas seda siis tõstma peaks. Ei ole, see ei ole seda infot. No, kui te kujute ette üks pall, mõtlesin siin ühe palli, et kas sa tõstad niimoodi, et sõrmed on siin külje peal või saad siis sõrmed ümber panna või kuidagi alt tõsta, et ei tea, vaatame, kuidas kohtunik lubab tõsta ja me proovisime vist kõik tehnikad läbi, nii et vahet ei ole, kuidas nad ütlevad, et võib teha, siis me oleme ikka valmis. Igal juhul anname endast parima. Just. Aga juba... Kui me siin juba aladest räägime, et äkki sa ütled siis oma mingid eesmärgid, mis sa oled enda jaoks püstitanud? Aha. Jah. Rolling handliga 2 tollise ehk 50 millimeetrisega meil on nüüd siin lähiajaloost Saksamaa kogemus olemas, kus oli üsna selline kare ja pöörles üsna jäigalt, siis sellega sai tehtud oluliselt suuremaid tulemusi kui meie samade mõõtudega käepidemiga, mis meil saalis on. Et meil on selline poleeritud metall ja laagrite peal, et vahe umbes 20%. Et milline siin tuleb, ei tea ja sellest sõltub ka tulemus. Alla 100 vaevalt, 120 oleks ülim minu puhul, et ma arvan, et kuhugi sinna vahele. 2-tolline Saxon, ka jällegi sõltub, et millise pinnaviimistusega ta on. On ta siledam, karedam, ei tea. Aga kui ta on selline mõnus roostes või mingi magneesiumi kihiga, siis ma tahaks ikka sinna oma rekordikanti minna, sinna 135-6 kanti, et käsi on tugevam kui kunagi varem, et äkki ka sinna 140 peale proovida. Ja sellest pallist juba rääkisin, et sellest ei oska midagi mõelda, et kui lubatakse sõrmi sinna serva alla ka panna, siis 60-70 kilo võiks üles tõsta. Aga sul endal? No, võttes arvesse, et meie rolling on siis siuke raske, see, mis meil saalis on, siis kui ma sellega juba 57 tegin, siis võiks võistlustel vähemalt selle teha. Saxonit nüüd trennis tegin 65 ära, aga
MM-il on vaja teha 66-ga kordusi. Nii et ma ideaalis tahaks see 66 võiks vähemalt korra üles tulla. Ja pallist me siis ei hakka rääkimagi. Ja, aga Läti juba paistab ja siis eks me teeme võib-olla tee peal veel mõned, kui me näeme midagi põnevat või tuleb mõni hea mõte. Või siis, kui on juba liiga kaua vaikust olnud, siis võtan jälle kaamera välja. Ja ka seni sõidame ohutult. Ja. Hetkel muidugi väga palju näha ei ole, aga räägi siis, mis tunded praegu valdavad siis? Jah, 4 tundi autos ära olnud, et varsti jõuame ööbimiskohta, ei ole hotell, mingi kämpa ja ootused väga kõrged ei ole. Kell on 13 minutit üle südaöö, nii et tavaliselt sellel ajal magan, et muid tundeid väga ei olegi. Kõht tühi ei ole, uni on, nii et kõik tingimused on selleks olemas, et kohale jõudes magama käsida. Jah, ei jõua ära oodata, aga kohe. See oli seal enne Riiat, sattusime ühe väiksetormi küüsi. Paugutas päris edevalt ja tuli natukene vihma ka, nii et aga siin tundub, et on ilus ja meetril 18 kraadi. Kõik on kontrolli all. Nii et hea tööd ja hommikuni siis, jah? Nii, sõidame võistluspaika. Öö on kenasti üle elatud ühes kämpingus. Sääsed, maanteemüra, kõik jutud, aga ei ole hullu. Siis piisavalt magada küll ja kuidas sul? Ei, tunne on hea, sain ka ikkagi magada ja ma ei tea, siuke ärevus on vist sees. Nägin juba unes ka võistlemist, nii et siukest asja pole väga tihti. Korraldaja saatis just võistluspaiga aadressi ka, et navigeerisime ennast siis kesklinna. Vaatame, kui lähedale me pääseme, et tegemist siis Talsi linnaga. Talsi linna ja linnapäevad. Et võimalik, et mõned tänavad on kinni või kas majutust linna saada ei olnud võimalik. Kõik oli täis puukitud, nii et võib oodata, et inimesi on rohkem kui tavapäraselt. Aga vaatame, 14 minutit veel sõita ja siis sätime ennast sinna kuhugi paika. Ja anname siis teile ka teada, et kuidas seal eluolud on. Triinu-Liis, tahad sa veel midagi lisada, mingit mõtet, emotsiooni jagada, mis kätes peas toimub? Liiga palju toimub, et seda korraga nagu välja öelda, aga vaatame, jõuame kohale, vaatame, kas teised on ka juba kohale jõudnud. Tas ir ļoti augstētīgs rezultāts. Atbalstam Trīnu. Tule! Bravo! Piegājiens veiksmīgs. 8. noslēgusies piegājiens. Uz sastīņu 65. Markus došā turpināt atbalstam Markusu 5. piegājiens 115 kg. Bravo! Piegājiens veiksmīgs. 115 kg Markusam vēl ir 6. piegājiens. Bravo! Ļoti pārliecināties. Smile! Cheers! Okay, thank you! No nii, võistlus on läbi. Sööme oma traditsioonilisi kaneelirulle. Aga räägi siis, kuidas enesetunne on ja mis mõtted on siis peale võistlust? Raske oli. Esimene ala siis rolling handle, kahetolline. Täitsa kahetolline ei ole midagi uut, aga et oli kaasav kepi oma, seda polnud varem katsunud. Jälle natuke teistsugune. 105 sain üles, 107 poole jäi raskeks.
igati korralik tulemus. Saxon oli vist tehtud selline homemade, värvitud, natuke libe, aga kõigil ühtemoodi ja mis tuleb kindlasti ära mainida, et öeldud oli, et tuleb 50-milline Saxon, tegelikult oli 60-ne. Jaa, aga me hiljuti Saksamaa just treenisime 60-ga, kõik oli hästi. 115 tegin ära, rohkem on vaja, et sellega juba sai kõik muud tulemused üle, või teiste tulemused üle tehtud. Võib-olla oleks olnud mingi 7,5 kilo juures on. Ja viimane oli siis selline täiesti uus asi. Mingi selline pall. Tennispalli suurune umbes. Sellest ei osanud nagu midagi arvata, aga 85-ga lõpetasin. Ja. Aga jah, see sõrmede asend oli selline ebamäärane, et täpselt ei olnud need reeglid paigas, et kuidas see on õige, kuidas mitte ja vaasa, kui keelatud ei ole, see on lubatud. Üks pärast siin leedukatega arutasin, et päris vist määrustepärane või samas, kui kõigil on lubatud kõik haarded, siis ongi määrustepärane vahetu võiks võtta. Aga jah, terveks ma jäin ja tulemused siin kirja. Võidu ka omas kategoorias ja üldarvustuses ka siis. Sain oma võidu kätte ja täitsa hea. Nii et võib saia siia minna. Ja kas tulid kõik alavõidud? Omas kategoorias küll, aga absoluudis on esimest ala siis jaganud Mareksiga. Tegi sama palju, 105. Aga ülendaaladega sai. Ja Saxoniga sai ikka kõvasti ehmatada. Saxonit oli huvitav vaadata, et nii kui Markus tõstma läks, tõstis ära, seal oli näiteks mingi 105 või 110, et nagu mitte midagi sinu jaoks on ja. Aga siis, kui ära tõstsid on ja sul oli nagu mingi lebo on ja soojendus põhimõtteliselt, siis ma vaatasin, kuidas taga olid poisid nagu mingi nagu meie mees. Jah, aga räägi enda emotsiooni ja võib-olla alustab tagantpoolt ettepoole. Selle palliga tegid mingi hullusi? Jah, ei osanud sellest pallist midagi arvata, ega siiamaani tegelikult ei oska, sest lõpuks nagu ei saanud aru, et kuidas siis on õige tõsta, kuidas mitte. Aga tõstetud sai, tõstsin siis kohati mõnest mehest rohkem ka, et minul läks siis kirja 60. Ma arvan, et see 62,5 oleks ka tulnud, aga kuna seal oligi see, et nagu hästi tihedalt sai tõstetud, kuna vahepeal ei olnud siis rohkem naisi sinnamaani, et siis hästi tihedalt sai neid tõsted tehtud ja siis tundsid, et nagu käsi on väsinud, et ei jõudnud eelmisest tõstest nagu ära taastuda. Aga mina jäin rahule trennis, ma vist tegin kuskil 40 kanti, aga seda sai trennis tehtud ka ainult võib-olla mingi 2-3 trenni. Trennis meil oli teise läbimõõduga pall ka, ei ole päris võrrand, aga mingi tunde sai kätte. Jah, võis rahule jääda, et nagu tegelikult oli päris hea tunne see, et mõni mees ei tõstnud ära, siis seal läksid sinna ja siis tõstsid selle ära ja siis tõstsid veel põhimõtteliselt 5 kilo rohkem kui see mees, kes nagu enne mind ei tõstnud on. Et see oli kuidagi siuke hea. Siis oli Saxon. Ma ei üllatanud ennast, mis mul tuli siis lõpuks 65 ei või. Aga seal oli samamoodi jälle, et nagu hästi tihedalt tõsted, tundsin, kuidas tegid ära, põhimõtteliselt läksid korra sealt nii-öelda eest ära ja juba pidid tagasi minema, et nagu kuidagi... Et tõstete vaheline aeg oli liiga lühike. Jah, et seal ei olnud seda ka, et nagu, et kuule, võta oma aeg või et keegi ei võtnudki seda aega, et jah, aga iseenesest võib rahule jääda, et enam-vähem sinna kanti ma olen kogu aeg teinud. Vist oli 67 oli mul see rekord, et 65 teha oli ka tegelikult päris hea. Jah, et nagu ütlesime, et uus Saxon on värvitud, natuke libe, aga kõigil ühtemoodi. Ja. Selles mõttes oli okei. Ja siis 50 milli rolling, mis seal lõpuks jäi siis? Ja mingi 60. Jah, ühesõnaga tuleb üle vaadata, aga jah, ei, sellega võis ka rahule jääda. Lõppkokkuvõttes siis sain 3 alavõitu ja oma kategooria ka võitsin. Või naistel oligi avatud klass, nii et naised ma võitsin. Ja jah, ma arvan, et võib tänase päevaga rahule jääda. Nüüd on lihtsalt see, et tuleb möllu vaatama minna ja
natuke rahuneda, siis tuleks pesus käia ja vaadata, mis siis päevake edasi toob. Jah, just. Ja kui me näeme midagi põnevat, siis me näitame teile ka. Jah. Võib-olla. Jah, aga olgu, praegu siis kõik. Money, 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 must be funny in a rich man's world. Money, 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 always sunny in a rich man's world. Oh, all the things I could do if I had a little money. It's a rich man's world. Jah, oleme ringiga tagasi Võrru jõudnud, hetkel Tammula rannas. Esimene taastav trenn on tehtud ja algab selline natuke igav võib-olla ettevalmistusperiood MM-iks. Et kõva töö tegemine hakkab pihta, ega siin väga palju aega ei ole, et võistlus on juba 25-26 september, nii et Viinulis võistleb 25. ja mina 26. jah. Aga vahepeal tuleb üks võistlus veel. Jah, tuleb siis 22. august Võrus Eesti meistrivõistlused armliftingus. Ja nagu eelminegi aasta on tegemist lahtiste võistlustega, tähendab, et ootame ka naaberriikidest sõpru, lätlasi, leedukaid, võib-olla soomlased tulevad ja peame ühe sellise rahvusvahelise võistluse maha. Et ärge saage aru, et see on nüüd mingi tähtsusetu võistlus oleks, aga võrreldes MM-iga on ta jah, selline on just meil plaanis küll, aga väga põhjalik ettevalmistust me lihtsalt ei jõua teha igaks võistluseks ja kusagilt tuleb järgi anda. Jah, et lõpuks on see, et sa võid selle vormi nagu üles ajada, aga et see seal püsiks ka päriselt, Ei püsi, lihtsalt ei ei püsi. Ja sellepärast häälestamegi ennast just MM-iks. Aga võtaks nüüd vaikselt kokku siis selle Läti võistluse ja selle reisi. Läti võistlus oli tore. Selline kiire, konkreetne. Võistlejaid ei olnud just ülaru palju, aga need asjad, millega me tõstsime, minu jaoks oli Hearts of Gripi Rolling Handle uus. Mina polnud seda varem katsunud. Samamoodi see Crab Ball. Ei olnud varem sellega võistelnud ja tegelikult jäigi lõpuni aru saamatuks, kuidas see päris õiglite pärane tõste siis ikkagi peaks välja nägema. Et natuke sellist segadest oli seal ka, aga muidu leidsin ilusti võistluskoha üles ja kõik jäid terveks. Jah, ja tegelikult oli selles suhtes, mida ma nagu siiamaani imestan selle Läti võistluse puhul, et tegelikult läks nagu väga kiiresti, et inimesed tulid, tõstsid ära korras järgmine, et ei olnud seda, et mingi meeletu aeg oleks läinud, et mõnes kohas on see, et sulle põhimõtteliselt sa tead, et siuke pool päeva jah, oled ära. Aga eks seal oligi see võistlejate arv, väga täpselt teati, milliseid ketteid juurde panna ja kui palju, et see pädevad inimesed ja ka see süsteem, et justkui nagu last man standing, aga 6 katset. Tähendab, et sa võisid 6 korda selle raskuse juures käia, et kui ka 6 kord õnnestus, olid sul katsed läbi ja rohkem sa tõstma ei pääsenud, kuigi oleksid võib-olla jõudnud veel tõsta. Et see pani ka natuke sellist strateegiat vaatama ja hindama, et tegi võistluse põnevamaks. Aga kiire, konkreetne, mulle meeldis. Jah, ja ütleme nii, et tulemused läksid ka täitsa hästi, et tõime oma võidud koju. Mina võistlesin siis ainult ühes kategoorias, mis on siis naiste avatud klass. Mina olin siis mehed kuni 110, aga vahetult enne võistlemist astusin kaalule 99,6. Et oma kaalu kohta täitsa okei. Aga jah, ka oma selle 110 võitsin ja üldarvestuse võitsin ka. Siis absoluudis tegin ka parimad tulemused. Eks me vahepeal filmime just oma treeninguid ka ja ei tea, kui palju me seda tehnilist poolt näitame, aga iga hoiame teid kursis, et mingi trenni teeme ja midagi, võib-olla läheme käime mõnes uues saalis külas. Et seda keskkonnavahetust, mõned trennid siia vahele pikkida, see on näidanud, et mõjub hästi ja kui me teeme midagi silmapaistvalt toredat, siis
selle ikkagi üles filmime ja näitame teile ka. et kas te neid uusi videosid täpselt nagu Youtube'is näete, see on iseasi, aga kindlasti tasub meid Instagramis jälgida, see on Armlifting Estonia ja Siin tuleb kraami päris jõudsalt peale. jah, et sinna me pigem postitame siukseid rohkem videosid. Et ja muidugi on ka Facebookis siis Armlifting Estonia grupp, kuhu saab samuti siis infot tuleb. Ja sealt me saate infot küsida, et kui teil on küsimusi, kirjutage sinna. Et see küsimus minu lauale või Triinu-Liisi lauale lõpuks jõuab, et kas midagi treenimise kohta või võistluste kohta või kui teid see teema huvitab, siis hea meelega seda infot jagame. Ja et selle Facebooki grupi eesmärk ongi see, et me jagame nagu infot, et kust tulevad võistlused, kuidas need võistlused on läinud. Et see on nagu selle grupi eesmärk, et sinna me et Instagram on rohkem see koht, kuhu me postitaks nagu mingeid videosid, kui me midagi põnevat teeme või kuidagi midagi väga hästi läheb. Või väga halvasti. jah, et aga kindlasti ärge kartke nagu ühendust võtta ja isegi kui te tahate tulla trenni, võtke meiega ühendust ja teeme trenni. nii et kohtumiseni. Tšau!